Ciao a tutti amici del canale di Femmoff, io sono Wemof del canale di Femmoff e oggi giochiamo di nuovo appunto a God of Duty insieme al nostro amico Dadorotto Vediamo un attimo... No ti prego non chiamarmi Dadorotto Sono caduto, sono solo Sei già caduto Ma si muore troppo facilmente in questa mappa Si è per questo è serissimo, è un casino di me Oh! Come faccio? Non posso fare le incornate praticamente Eh esattamente, esattamente No Per questo è seria, sono caduto anch'io tanto No, non mi piace questa mappa, non mi piace per me Madonna mia, madonna Non posso fare le incornate Tanto non mi uccidemi mai con quelle merda di incornate Allora, in questa mappa un colpo è letale, cioè capito? Un colpo è letale Eh lo so Eccogli Ah ti ho visto, ti ho visto A posto E' così veramente Però è bello il cielo, eh È bello, il cielo è sempre il cielo Il cielo... È uguale sembra quello di Bojack Horseman Quello di Bojack Horseman nella bottiglia Nella bottiglia Sì che lui lo vedeva nella bottiglia di vodka, scemo di merda Ah non mi ricordo per niente, che stagione? L'ultima, è scemo Nooo Facci piano, facci piano Ok a posto, mo siamo pari? No, 2 a 1 per me Allora devo rimediare Ma come cazzo è che ci sono cadaveri ovunque? Guarda qua c'è un cadavere Sì sì, è un cadavere Ah rimangono a volare i cadaveri Fidissimo cazzo E muori? Guarda è come gli scemi caduto da solo Io non l'ho sfiorato Ma è impossibile non cadere E dai Guarda che ti salvi, guarda Ti stavi salvando, eh Ma che tigi mi salvi? In pochissimo non ti sei salvato Ti ho visto, ti ho visto Eh anch'io però Mo come faccio? Dove sei? No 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 Casino Mi è arrivato del sangue Vedi se è troppo difficile per te possiamo cambiare Ma io voglio fare le incornate Dopo cambiamo un po' Ne mettiamo una un po' più semplice Se è troppo difficile per te Non perché è difficile Sì no perché non si possono fare le incornate Capito? Ma si possono fare Però devi essere bravo Sì Sì Mo ti faccio le incornate Mo te le faccio Come gli scemi proprio Come gli scemi proprio Allora senti Sentiamo Ma cazzo sei? Ho caduto Ah a posto Ah a posto meno male Ah a posto Cazzo è successo è stato violentissimo Perché stavi vicinissimo al codo Dai muori Stai laggando? Sto laggando malissimo Sono caduto Sono caduto Allora siamo a 3 a 1 3 a 1 No ti ho preso Fito show Allora Allora Bella la musichetta comunque Mi piace Eh io l'ho levata Aspetto che la alzo Tutto poco Perché l'avevo levata proprio Mi piace un casino Sì ci sta È vero ci sta molto Sai cosa Trasmette bene l'idea di capra Ah che palla Sei una puri assassina Ma io ti prendo Perché non cadi A parte che mi è mancato Poi ci hai caduto solo Eh lo so Non mi hai ucciso tu Cadi Ecco come si fanno le incornate Hai visto? Stai zitto Hai imparato qualcosa? Dobbiamo cambiare mappa Troppo difficile Stai zitto In tondo stai correndo Dove sei? Sei caduto? Sì abbastanza Ma posso pure ucciderti 5 volte Tanto cadrò 5 volte Capito? E tu non cadere Eh ma è un casino non cadere Perché anche spostandomi Eh lo so Devi guardare sempre dove metti i piedi E poi mi uccidi se guardo dove metti i piedi Eh ma devi essere veloce Non stai Eh secondo me Mi hai preso? No S'ho caduto Qualcuno mi ha preso da dietro Quindi suppongo che Insomma No no Fuah Meno male Ti ho distratto E sei caduto Allora No no Allora No A posto Prima kill No in realtà è tipo la quarta Solo che è come se fosse la prima No no Sei a due Per ora Sette a due Allora Dai Ti ammazzo e poi muoio Come gli scemi Come gli scemissimi Dai zitto Dobbiamo cambiare mappa Mamma mia Troppo scemo Questo youtuber Troppo brodi Ti ho vista che avevi premuto R Però sono caduto Mentre venivo a prenderti Ok ho capito come si gioca Vieni vieni Dai Nel buchetto sono caduto Allora No Ti preso al volo Sì Ti puoi dire al piattello Capito Esatto Esattamente Allora A posto God of the time Quanto stiamo Provo di Sette Ah Sette No Scherzo Stiamo otto a quattro Furia assassina Sì Perché Perché Ho capito come si gioca Ecco perché Ah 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 Non ho capito come si gioca Sono caduto Hai fatto bene Ti ho visto Dove sei? Ho un secondo Scusi Perché mi impanico Quando stai vicino Allora mi muovo Velocemente E' caldo Tutto impanicato Tutto stupido Siamo venuti entrando Oh porca puttana Posso anche starmi fermo E aspettare Ho premuto R E sono caduto Allora Allora E muori Cazzo Quanto stai Tu Sette Davvero Sì Ah ok Ti ho visto Sotto dietro di te Come fai ad aver visto C'ero io che ti inseguivo Tu che andavi nella direzione opposta E fai che ho visto Ah e sei caduto Ah eccoti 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 Eh lo so E' un po' che ti ho visto No Hai fatto bene Hai fatto veramente bene No No Le ha tolta sveglia Ti prego Ti prego Levala Ti prego Quale sveglia Io non sento No Leva la sveglia Ti scongiura Io non sento niente Aspetta che No E' bruttissimo E' bruttissimo quel rumore Allora non toccare niente Che la tolgo Va bene Devo prendere la medicina Aspetta Ho una medicina Che medicina prendi E' per lo stomaco Madonna mia La medicina per lo stomaco E che muovere No non mi muovo Non mi muovo Ti hai preso Appostissimo E qui adesso che succede Alle 12 e mezza Alle 7 e mezza No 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 Allora Secondo me comunque La musica coprirà Tutte le nostre voci No perché ho fatto Una prova prima Ok Allora Speriamo bene Ah sei caduto? Si come gli sceni Apposto Ecco Tu pure Cambiamo mappa Absurdo Dai tanto mancano 5 minuti E in questi 5 minuti Vincerò Dai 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 Ti ho manco visto Eh perché sono Sono sneaky Capito? Allora Praticamente O ti spiego una cosa Ok? Devi premere R Si Perché devi Perché sei diventato invisibile Non ti trova nessuna cosa Allora No no Che dici? Ah Eccoti Eccoti Uffa Lo so Un po' te lo meritavi però Si No Ecco questo Non te lo meritavi proprio Sei morto 33 volte Ho sbloccato Un achievement Che si chiama Goat Divers Quindi credo che Mi sono suicidato Talmente tante volte Che ho sbloccato L'achievement Allora dove stai? Ah tu mi hai visto Ok Che non sei morto Che fallo Sono caduto anch'io Hai fatto bene Allora Lascia che Lascia che si amassi a spiegare No C'ho caduto di nuovo Hai fatto bene Ok dai La famiglia non c'entra Il sangue con il tempo No mi hai visto Ah no Non mi hai visto Mi hai visto proprio Ah Stavi sulla cima Si Avevo premuto R sulla cima Oh Che non sei morto No Ma dai Vabbè Ho visto dove mettevo i piedi E qual è il problema Vero I buchi al centro Perché sono bianchi Si è vero Sono dello stesso colore Degli angoli E non si vede Allora Praticamente No tranquillo Ho parlato con Massi Che ha parlato con Giacomo Limone Ha detto che tutto al posto Il coronavirus Non arriverà Quindi questo l'ha detto Giacomo Limone Si Cosa fidare Muori Allora Non muoio Aspetta un secondo Ok Non ho aspettato un secondo Sei morto subito C'ho chiesto di aspettarti Mettilo solo Sta zitto e vaffanculo Don No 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 Mi ha schizzato del sangue addosso Eccoti eh Ti ho visto Lo dici ogni volta che sto alle tue spalle Lo dici sempre Sempre Che palle Ah ma ti ho visto davvero Va bene Allora Allora Mamma mia la musica Mamma mia Allora Per spazio Sta mappa Sta mappa Fa proprio per te Fa proprio per te E se cado Eh lo so Ah eccoti Eccoti Asceso a zero kill Aia No no Fermo Fermo Per piacere Fermo Fermo Un attimo solo Non mi fermo C'era quel rumore Profondissimo Cosa? Ah la porta Senti E' la porta che si apre Allora Ah No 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 Non me la spettavo proprio No E' caduto come gli scemi Prodi Lo so Lo so Cambiamo mappa Manco un minuto ormai Aia L'incornata Allora Vieni Vieni Stavo venendo Incornandoti Fortissimo Eh si No Allora Vieni che Stiamo 10 a 0 Sai Lo so perché Sono caduto Talmente tante volte Che non ho più Nessuna kill Dai Sono caduto Ma dai Mamma mia No ti ho preso Mamma mia Questo gioco Ti fa stringere il culo Tantissimi Che falle E c'è sempre L'esplosione finale Anche questo video E' finito ragazzi Ciao a tutti Salute da Dorotto Ciao